Panjul uye. Lakayo ang yo. Lakayo. Alhamdulillah lakayo den. Lakayo den. Tu ba kabaca liang kayo den. Kabaca liang kayo den yo. Kwa koden punyo saudara lah. Koden punyo saudara kwa. Dah. Alpart den punyo. Lepak. Duo Alpart den punyo tu lah. Kwa le nampak. Koden ni punyo saudara kwa. Nampak. Koden punyo saudara yo den. Le. Kok kayo den ka disabui koden punyo saudara nyo kwa. Le nampak. Sampai kasih koden punyo saudara kwa. Lah. Nampak. Le nampak je den. Kwa koden punyo saudara kwa. Kok nang gilo-gilo ko nak kasato nyo punyo ko. Den punyo saudara nyo. Lah. Nang gilo-gilo ko nak sato punyo lah. Wa den punyo saudara nyo. Tu ba le talo merental. Rental lah ke sekolah. Namo tampe merental nyo. Kaila auto rental. Le jale. Alamai dakek Jabatan Ujian Tanah. Sabalun Jabatan Ujian Tanah di belakang kampus UPI le jale. Rental auto ke sekolah. Kalau le bisa dan picayo dan lape kunci. Kalau tidak bisa dan picayo dan usia dari sekolah. Le. Koden punyo saudara mah. Kok kayo dan kadiwa coko den punyo saudara yo. Le. Lah, auto rental. Kaila auto rental. Lah, alamat lokasi di belakang kampus UPI. Okey. Lah, le jale ke ceden. Yo ke rental auto. Lah. Dekat itu model rental auto takut dah urang ni. Manga takut lah. Tidak kau sikit benar magak gilo kan jual aku. Coba lambe sia to ketar. Atau kenyo Panjul uye. Dah, nak punya auto. Nanti belakang asli ya. Nanti belakang asli ya. Kau barusan lah jo Pak Dendi lah. Kaila auto rental. Siap. Okey bang. Okey, Panjul. Bisa lapik kunci? Bisa tak lapik kunci ya bang? Alamai lah dan sabui tadi. Jangan bertanya oleh dak. Menonton video tu sudah. Lah. Rozalawe lagi lo masih gilo pedak ya? We masih gilo Allah terubah, lah mulai berubah. Oh, Allah terubah. Mak koto ba kau bela bagi makan tadi kau. Lah. Oh lah. Lah. Latar. It's the best. Kau kapal lo tar. Kapal lo kau. 88 ni bos, engkau dong. 88 kapal lo guys. Kapal lo 88. Okey sana. Mau kasih sana ya. Itu sekadar informasi dari Panjul Uye lah. Okey, Kaila Auto Rental.